Nteere cia South Imenti, muchujo juria jukari kwithwa jugicokerwa ntuku ya narua nyuma ya jwa kiumia kithiru gutejanirua, maabisa ba kurungamira ituo ni baregire gwita ituone biao na kwamba kambi cukuru ya Nkubu Day, bakiuga ati batiri mbecha cia kiumia kithiru. Maabisa baa bariuga babatere kuriwa 6,000 na mwankira narua batariwa 1,500 kiri cio. Mwanka tugita ruone kuri kura iji itigukari iri kwambiriria kuringwa. Mutugi Kare ni agutwacio. Utuku bwa gukira narua aringithi ithurano bia mucunjo bia kiama kia UDA South Imenti, kuma Nkuene, Abogeta East na West baikinya kiri gituo gia Nkubu, aria bagukari bajukie mathanduku ja kuringithia kura, iria ciuri icokerwe muthenya jwa narua, ni baregere kujukia mathanduku jau na bauga batita kuringithia kura kethira batirwa mbeca cia iria barikine ni 7,000. Na utuku buu barikia bakuriwa 2,500 na njira ya thimu. No indi bauga batita kuringithia kura iu batiri mbeca cionthe. Twerirwe tukariwa 6,000, twacoka twirwa tukongerwa ngiri ya transport, twite tukaringithie kura. Na twerwa twajukia mathanduku jau joringithia kura, tario last week Jumatano, gwatuika tugekirwa 2,500 ja ngarama. Na mwanka thaa iji, tutionete mbeca iu. Tugwita twaringithia kura, twacokia, gwatuika kura igacokerwa. Makosa ti jetu, na kiama iki ibangite, na aspirant bonthe ibarite nomination fee. Na riria barite nomination fees iria, icio ciabati guturia. Kwou kura igutuika igacokerwa, tukwijira mathanduku ria jairi, jari igoro utuku, twaboria mbeca cietu iriku? Tukuria mbeca iria turecokere twerwa tukariwa, twerwa twetetere bukai kwi muntu ukuinya mbatoni guntu. Tukwithirwa twainywa mbatoni guntu, turekirirwe 2,500. Gwikirwa 2,500, POs ba bonthe, ti bonthe bonete mbeca iji. Baria bonete mbeca ni antu bakai. Nandi twacoka tukuria atiri, turiuria atiri, twi POs ba barungamirite nominations iji ndene ya South Imenti. Batu gukethirwa kura iji itacokerwe, turingiona no inya kamwenga ka mbeca iji. Rule number one, turiuga atiri, these people, if they are not going to pay us, no nominations are going to take place. Kiu kio kia mbere. Rule number two, turiuga refer to rule number one. Kiri bamwe ba baria bokari baringirwe kura iji cia mucujo, na nobo bacindire kiri ithurano bithiru, bonania kuria kung'onorwa kwao bakiona toka kiama kia UDA gikuba nthi nje. Bauga, batiri batita na mbere na ngugi, na ni uma ati bagutwika batiri wa mbeca, mathanduku batajukia na guti ngugi yenderete nandi. Nontu bwa gitumi kiu, baatwi tukuuga, mono mono baria bacindire kura, baria baringiri kura na bacinda, itukuuga atiri, kiama kia UDA ikibuiri gutangaza baria bacindire, baria acindi, nontu guti reason enough kana gitumi gikiega kianenkanirwa gia kuregana na maumira jaja. Antu baumirite maita jairi kuringa kura, iguku weekend kiama kia UDA. Ndenda bunthikire bwega sana, iguku weekend kiama kia UDA Meru, na mantu jatikarika uu jatura jakari. Nontu utiumba kwira mahustlers beje ntuku ijiri kuringa kura, bagatinda kubamami kienini aja. Baithe bakwenda gu succeed Meru, nontu kwina biama bingi birio na ibigutega ngugi iria tukurita. Baenderea kurita ngugi uu, ingwitikia ma POs na clerks, antu bau bathuri. Aringithia kura baa batinda aja kuma rukiri thaa 7 mwanka ugoro, aria tubariungirite thaa 11, bagikunja mathanduku jacokwa gituone kinene kia Meru, na gukujira na uma guti ithurano biretithwe na mbere gicigo mbunge giki. Tugukunja ballot box, na into bionthe tugukunja, twabibanga amwe nikenda bikomba gucokua na aria bibati. Exercise itiromba kugitika nontu bwa kwithira tutitire nontu tutirei. Au angi nandi tweterete uamuzi buria mbondi yetu ya election ya national uria igamua irio, nontu tukuinga tubanga mathanduku na jonthe twa paka ajetite na aria jaraumite Meru. Ni nteto iria ikujiri ni ritani na ofisa Edward Kirimi akiuga ni baregere kaburu gwita kuringithia kura iji. PO riria nari tuberere ibajukie into kenda bomba igwita, ibombere ikurega. Bauga kwi mbeca ciao batari cia ntariki 14. Ibombire gwikirwa nusu, etigara tubeca tukai, na kinya tu barega bauga no mwanka bekirwe iu ingi kenda beta. Mheshimiwa Kathuri nagerie inya kubariria, abere inya kae ngaranta wao, inya baragi kuriwa akabarea, na inya no baregere. Nandi exercise itumbire igwita na mbere nontu bwa tutiumba gwikia mathanduku polling centers, tutina presiding officers. Otherwise, nandi nontu bwa thaa, gatubwiri kuinga the tallying center, nandi kenda tucokie into middle school. Na kia kumenya nandi ni arwiri iti bibi, no kabagetera riboti kuma nkiri nkiama nene ya ithurano kenda bakaewa mwerekera. Kuma Nkubu andini ya Nkwene gicigo mbunge ya South Imenti, nkiripotera nteto cia Weru, rakwa riitwa ni Mutugi Kare.